Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, Bormár thaim házinna 5 bazonó foijjonto aró kessú hóbor. Mongdu uttoror Naisafurur Háñtgoijja farat dinot 2 bazolóti átiyar wala militari ókkolé átiyar sára Ruáingga ókkolór uore dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol estemal gorér. Militari ókkolór berahámi hámolar zoriya hálot endilla ói giyói dé maincé tíyai nizoré basaibólla mojbur hálot foida óiye. Ehón foijjonto dhoóñr gulir abas fúna zar buli atarafor maincé hoór. Ar hítara fura Ruáingga ókkolóttu modot adde duar aros gorér. Gelde hailla raite 11:30 baze Mongdu Siddafarar Fukfarar hoborostánot militari ókkolé garí loi lac loi zai thal mari garí félaiyé dé maincé deikké. Lekin hín hon manúic hían foriso gorái nofaré. Ziín Ruáingga lac óit fare buli hoi andaz gorér. Ar noóile militari ókkolé oinno lac aní Ruáingga ókkolóre tuhúmot lagaibólla rasta gorí rakédde héndilla yó óit fare. Ziyánolla Ruáingga ókkolóttu fúñciyar tagón sa. Héndilla Aikkafor Fueragung adde Ponlebong Musolman farar alca saitó giyé dé manúic tin zonoré militari ókkol Mokfarattú niyoli ai manúic tin zonoré bon gorí Thuoro Kiyangor loi zai maradóra goijjé dé zana giyé. Ehón foijjonto Naisafuror Háñtgoijja farat bicí gulir abas fúna zar buli dhákor farattú maincé hoór. Hálot bicí duar mutáic.